Al-qiyamu 'alal qadiri fil fardhi, atettongengnge ri sesena tau faullewe ri lalenna sempajang parellue. Ya, jadi mengenai masalah berdiri di dalam salat, ya, itu ada perbedaan antara sempajang sunnah sibawa sempajang parellu. Ya, narekko sempajang parellu ijama pada-padanna sempajang lima wettu, ya, narekko faulle mukki tettong, ya, faulle mukki tettong, musti tettoppi najaji. Ya, tidak sah salat kita apabila kita mengganti posisi berdiri, ya, dengan semisal duduk. Ya, de naweddikki massempajang tudang narekko faulle mukki tettong narekko sempajang parellu. Ya, de nafappada ko sempajang sunnah ijama, namu faulleki tettong, ya, itu sah dikerjakan dalam posisi, ya, duduk misalnya. Ya, makanya narekko masemmekki ale bara'na, ya, kita ingin mengerjakan salat lima waktu, na faulle mukki tettong, ya, musti tettoppi yolo. Ya, kita takbiratul ihram dalam posisi berdiri, Allahu Akbar, ya, membaca surah Al-Fatihah misalnya, ya, matengngaki baca Fatihah, na de'na yulle tettongnge, ya, barulah kita diperkenankan untuk duduk. Ya, beda halnya narekko sejak dari awal de metoni yulle tettong, ya, itu lain cerita, yaitu masuk kategori orang yang tidak mampu. Ya, jadi ko faulle mukki tettong, narekko sempajang parellu ijama, musti tettoppi yolo. Ya, ku matu matengngaki massempajang, matengngaki baca Fatihah ale bara'na, natappa de'ni ulle tahang, nappaki tudang. Ya, bangkit dari sujud kedua, ya, bangkit ke rakaat kedua, tappa faulle siki tettong, ya, tettong siki pemeng ri rakaat kedua. Ya, matengnga siki baca Fatihah ri rakaat maduanna, tappa cauni tettong, ya, nappa siki tudang. Itu narekko sempajang parellu, ya, musti tettoppi, ya, narekko faulleki, ya, pada saat waktunya berdiri. Berbeda tadi dengan salat sunnah.